Nisenggipa sakantikon Palta Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·salde Bristibar sal ong·a, tarikde 20 April, 2023 tarik ong·a. Ia walni bakon na·simangna anga minggni mangmang koborrangko ra·baaha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko mingsa mingsa dake niangainaha. Stampede ong·enba Yemen a·songo sak 85 manderang sianga aro sak 300-na baten saknaaniko man·anga. Yemen a·songni capital state-o ian Sanaa-o skul damsao charity event ong·miting somoio stampede ba mande bang·enba saksa sakgipinko sikpekrikani ong·enba sak 85 manderang siangaha aro wa·sal ong·anio sak 300 baten manderang saknaaniko man·angtokaha inenba koborrango poraiataha. Bang·a ritchani ritcha manderang ua skulona sakprakna 5000 Yemen jegakon India a·songni tangkaona convert ka·atgenchimode 1642 ong·genchim. Ua tangka paisarangko sualenga inenba donation on·enga inenba knaon ritchani ritcha manderang ua skul nokona tom·batokaha inenba koborrango poraiataha. Ia stampede ong·ara indake ong·ahachim, ian Holy Ramadan, Muslimrangni maniani, ia jani bon·kamgipa sal ong·ahani gimin badinggiparang ian manderangna donation-ko on·engachim, tangka paisarangko sualengachim. Mande bang·ako control ka·na inenba Houthi sipairangara, jean bobil doloni ong·a, ian ia bobil dolna Iran a·songni gita dakchakanikoba on·a. Dake ua mande bang·gipako control ka·na inenba ia Houthi sipairangara maiko dakaha, kosakchi silai goaniko dakaha. Dake kosakchi silai goon ua silai guliara current-ni slitingo nangaha. Dake slitingo nangon wire ge·gni nangdrimaha, unon gopretanirang spark ong·anirang ong·aha. Dake ong·engon ia spark ong·ani ong·katora mande bang·giparang jajrengtokaha, kentokaha, kenjakokenba, chrik a·bokenba, iachi uachi katna gita a·bachengtokaha, ia a·sel ong·anio stampede ong·angaha. Ia stampede ong·anio mande indita sak siangna gita nangaha aro sak 300 bate saknaanikoba man·angaha inenba koborrango poraiataha. Andake minggipin koborko niangskana, ian Russia aro Ukraine a·song damgnini kobor ong·enga. Sal 421-gipa sal ong·engaha, da·alonaba ia a·song damgnini dakgrikani dongkujaenga. Andake Russia a·songni Ukraine-ko dokol ka·na a·bachengaoni skanggipa changna NATO-ni Secretary General Jens Stoltenberg-ara Kyiv songjinmaona re·angaha. Andake uni re·angaon Zelensky, jean Ukraine a·songni president ong·a, Volodymyr Zelensky, andake ia general-na agananiko dakangaha je somoi ong·jok da·ode NATO Ukraine-ko military alliance ong·na okamani ong·engaha. Uandake NATO-ni jakosa Ukraine-ni future-de ong·aengaha. Dake NATO mamung saloba Ukraine-ko watjawa, military aid-rangko on·enba dakchakaniko dakangkugen inenba ku·rachakaniko dakangaha. Dake ong·engon beben da·alonaba Ukraine a·songko NATO-o bak dakatkuja, alliance dakatkuja. Uni a·selsa NATO-ni sipairangba Ukraine-ona re·baenba Russia baksa dakgrikaniko dakna gita man·ja, indiba beben silchiderangko on·ede dakchakanirangkode on·engachim. Odake fully politically uamang baksa agreement sign ka·ani ja·mano Ukraine-koba NATO baksa alliance dakatani ja·manosa NATO-ni bak inenba agana gita man·gen. Da·ode bete dake sign ka·grikani dongkuja. Dake Ukraine-ko NATO baksa bak ong·ata dongkujaengani gimin ian sipairangko watatede dakgrikatna gita man·kujaengachim inenba nikatna gita man·gen. Uni a·selsa Zelensky-ara ia NATO-ni secretary, ian General Jens Stoltenberg-ko Ukraine a·songko somoi ong·aha, NATO-ni bak dakatani, alliance ong·atani, mainanoba future-de ian NATO-ni jakosa ong·aijok Ukraine-ni future-de inenba talatanirangko, agananirangko dakangaha. Uandake minggipinara ong·aha ian Ukraine a·songna Denmark aro Netherlands a·song damgni apsan meli nangrimenba jerangan NATO-ni bakni a·songrang ong·a, NATO-ni alliance ong·giparang. Ia Netherlands aro Denmark a·song damgnian dingtangmancha G14 Leopard 2 tanks-rangko brena gita am·enga, breenba Ukraine a·songna ian Russia baksa dakgrikanio dakchakna gita on·atna gita am·enga inenba koborrango poraiataha. Ia walni koborrangde iano matchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea. Bye bye.